1 plus 1. And then, Pag-count daw, pet. Kuan ba? Kanang mag-count ka ba? 1, 2, 3 na na. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Nataka-taka. Walay, no, makay 5. 5, 6, 6, 7. 5, Okay. Taka-taka na sa. 8, Balik, 9, balik. 10, Sige, with the honor. 11. Say with the honor. Ako! Say pangalan ni mo. Amigo ito, amigo. Namigo man to. Amigo banta. Kiss tita de. Sige. Ito, dilingan. Dili apong. Love eh. Dili o dili. Kapit. Love ko ni mo di ay. Ano man. Dili ni love ang kuya. Yung di man ni mo love si kuya. Magkipa tayo tiya dili ti. Sipat? Ogoy. Hi kuya. Ay kuya.